Ende hatüo yu hipak ümei yinte. Hatüo Kahwang te wangte minyong phanang, taowe jamja students lan-e teman band tei tüopu te minyong pha, teman yong mongmei ong ngohnang. Üne Canticles band she phawa tüowa, ütingpa teman-e gospel te focus mengyange lingpu band ne meng shi ja hüyangpoi, temjing me title me no occasion hisap te lok shi te, hema love song sha lok ngohnang, tenyih teman-e ülao hem loklak she yonge prepare ne meng ngo shi te, teman te suggest mengpa love song hei lok kei jeng wangyong jingne yung puk ta meng kei shi jingne. Teman-e tem ngo hema lanyange love song sha hei lok kei ja tao te numan ülao pa yetailak jingne üwangne hatüo jai tam. Numan lok ma teman lokpu hema moilan jam jam she lok hatüo oklak shi hatüo shingne tam.